wow è calda, guarda che spettacolo, guarda come è chiara, è bellissima, ciao, ciao, bionda, ciao, ciao tesoro, è calda l'acqua, ciao Vina, ciao, ciao Gabri, ciao Gabri, ah se tuffato il babbo, tuffate pure tu, no, la tengo tuffata, no, sto registrando, sto registrando, no, ris, no, mi sono tuffato, vai tuffati, no, no, duffati, tuffati i gennaические muscolini, Vieni tutti sott'acqua, vieni tutti sott'acqua 1, 2, via Aspettate al 3, 1, 2, 3 Wow, wow Vai sott'acqua verso tuo figlio Da là a qua Come da l'acqua? Tu fai verso tuo figlio E che lo si sposa No, vai verso tuo figlio Gira pure tu l'acqua Io mi metto qua e tu vai verso di qua Guarda che arriva papà Sta arrivando papà Pronti? Partenza? Eccolo, arriva Tuffati, vai verso tua moglie Ah, già piglio il petalò Lo pigliamo? Andiamo sul petalò, vieni P Ho giubilato a Maria a darete prima Oh, ti fa provare Vai, va Affondiamo Guarda come sta rinassato Vai, sa verio Vai, sa verio Oh Ah Amore Amore, dove sei? Dodi Dodi Dov'è Dodino? Dov'è papà? Papà? Andiamo Giochiamo Giochiamo ai pirati Ciao papà Andiamo da papà Andiamo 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 in mezzo al mare Ecco papà Ciao papà Ciao Ti stai divertendo? Sì, bellissimo Acqua stupenda Trasparente Guardate qua Signori Guardate Si vede il mio costume Guardate Wow Lo vi faccio vedere Ora il fondo allemarino Guardate Mi faccio un duffo per voi No, no Devi correre Ciao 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 sta arrivando grande tuffo di massimo nuzzo alla canto bici club stagione 2017 cc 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 oh